Неге топтың аты Баха мен Берек ат таба алмадыңыздар ма? Я қазіргі Негізі соған жақында бағдарламасына барғанбыз. Сөзі дәл сол сұрақты қойды. Бірақ біз олардан ұрлаған жоқпыз. Иә. Ұрламадыңдар, білемін. Білемін, бірақ не қатысырсыңдар? Просто, иә. Әр адамның ойына келетін сұрақ қой енді айтқанда. Бірақ жауап бере алмадық деп құтылмайды. Жоқ, енді былай айтқан идея болды, енді шыны керек. Иә, мен топ құрайын деп. Идея болды, бірақ андай бір күшті бір айтқан кезде, ох, болды міне осылай қалсын деген сияқты ойға келгіңіз келді негізі. Бірақ неше түрлі варианттардың барлығы ондай реакцияға алып келген жоқ та. Дұрыс айтасыңдар, қазір өзі халықтың санасында қалу да қиын ғой, таңғалдыру қиын. Сендер андай қатты күрделендірмей, жай қалай бар солай қоя салыңдар. Бірақ көрген адамдар бүйтіп айтты. Бұларды көшеде көріп қалсаңыз. Қошаққандар ғой, қошаққандар. Қошаққандар деп. Керісінше немесе шатастыратындар болса, сені Баха деп сені. Е, ондай бар. Екеуі. Мен. Рахмет. Таймыз. Жеге болма кішкене. Жеге бол. Алып қойыңдар, алып қойыңдар. Реквизит емес қой, а? Бізде бәрі шынайы. Кем біткесін ақшасын бере салсын. Это так. Жетпейді ғой, жетпейді ғой, әйтпесе. Это так. Мило, ребята. Дұрыс тұрасыз, мына.